Gran Turismo 2 teine etapp on alanud. Seekord sõidame siis teistmoodi pinnasel, kruusa pinnasel. Kudu 9 etappi on asfaltil kõik, on ka üks nüüd kruusal ja siin Silver siis võttis see kvalifikatsiooni võidu. See teine ja siis kuulus tuleb siin nüüd teisel kohal. Pehmet seal oli väga kehv start. Varelgi sai temast mööda ja siin Robi teeb esimese tsirkuse. Siin on natuke liiga palju kiirust ja vale trajektoor ja siit lendas külje pealt sisse Indrekule ja Indrek lendas siin Lehtmetsale sisse ja kõige rohkem kaotas siit Lehtmets. Linnukene siin üritab väliskurvist lobist mööda saada, aga siin nad tuleb sisekurvi poole. Ja enne hüpet saab ilusti lobis mööda. Lobil läks ilmselt natuke liiga palju libisema auto ja ei saa nii palju kiirust kurvist väljudes kui linnukene siin. Või siis lihtsalt linnuks auto oli kiirem. Tegemist on ka sõiduga, kus ka saab autosid seadistada oma meeldimise järgi. Siin Silver teeb väikse vea. Julius läheb siis nüüd esimeseks siin. Oleme nüüd esimese ringi keskpaika jõudnud. Siin on Lehtmetsa auto pardakamera, siis on Tufi on paha pristi, siin on vihkel seinas käinud. Need hüpped on väga kohmakad. Nendel autodel eriti kui on tavavedrustus alla jäetud. Nüüd viis autot omame koos. Lehtmetsel jälle läheb liiga palju lõikab kurvi sisse, auto viskab esiotsa liiga õhku ja põrkab auto nina seina poole või siis võrgu poole. Samamoodi võrgu poole läheb kui nüüd linnukene siin. Lovi parema trajektori peal kerge vaevaga saata mööda. Aga tuleb karlik mõnik auto siit taga. Siin Raksa lendas üle Lehtmetsade kotigi. Kuidagi suutis seisma jääda, kui natukene Mihkli abi. Linnukene lihtsalt kiirendas oma evoga lobis mööda. Aga lobi teeb siin tagasi rünnaku. Linnuk selle hakkab midagi vähe laiaks. Lobi teeb vähe kitsama sõidujoonega ja linnuk vähe laiemaga. Kohe näha on ka kiiruse erinevus. Ilmselt on suht kindel ka see, et linnukesel on natukene võimsam auto. Siin läheb nüüd linnuke nüüd surub natukene lobi seina poole. Siin nende lõbuga on ühinud ka Lehtmets. Lehtmets tõmbab ka lobist mööda. Linnukesel on linnuke nüüd natuke kergema vahegi sisse saanud. Siin lobi ja Lehtmets oma vahel võitlevad. Nüüd seal läheb see kurv natuke nuntsu ja siin on kohe näha selle tulemused. Lehtmets on otse linnukese sabas. Samal ajal tagavad siin lõpetab esimest ringi ja Raksa on kapreli abiga boksi seina jõudnud ja Jolo oma enda abiga külge ees. Siin jälle Jolo ja siin jälle suurest hüppest viskab tagarattad koopasse kinni ja viskab rattad blokki. Ja nii ta see auto seal risti läheb ja nii juhtub ka siin nii mõnelgi kodanikul, kes siin sõidavad. Need hüpped siin rajal on väga rängad, aga samal ajal liidrikoha vahetus. Silver võtab kuuliselt esikoha taas ära, täpselt samas kohas järgmisel ringil. Kuulisel väike äpardus seal taga toimus. Siis viimase poodiumi koha peal heitus Karel ja Indrek. Indrek saab parema sõidujoone, aga Kareli autol on natuke rohkem upujõude, nagu võistluseelselt on ka välja tulnud kuulujuttudena. Siin Karel tõmbab ilust Indrekut eest ära sirge jooksul. Hüpped tulevad enam-vähem okeelt. Esiots maandub natukene
sügav nurga all ja seetõttu ka Indrek siin mööda saab. Indrek sai ilmselgelt parema maandumise ja sai auto sirgema jätkata peal hüppet. Natuke edasi sinne Karel surub linnukese korralikult seina, aga kaotab sellest olukorrast hoopis ise kõige rohkem. Kui linnukene seinast välja põrkab, siis põrkab ka Karel teisele poole rada ära. Aga suuri võitja muidugi on siis Lehtmets sellest olukorrast. Siin ka mõlemast mööda sai. Lehtmetsel läheb natuke kurv laiemaks ja siin läheb linnukse hoopis risti. Karel tuleb sisemise joone peal kurvist. Nüüd võitab selle Lehtmetsega ja tulevad kõrvuti järgmisest kurvist välja. Karelil on võimalus nüüd kiirendada hüppeni paremini. Seda ei tee ja hoopis maandub Lehtmetsele taga tiival peale korra ja viskab Lehtmetses auto risti ära sellest. Siin lobi teeb hüppe ja täpselt samamoodi nagu Jologi eelnevalt. Karel ja Indrek nüüd. See duell siin jätkuvalt käib. Karel sõidab siin mööda. Lehtmetsa siin pilku püüdnud ja tundub, et linnukene on kerge vea teinud siin. Võtab siit väliskurvist kiirema sõidujoone ja linnukesest mööda saab viiendale kohale. Neist eespool siin Karel Indrek jälle oma vahel. Siis Indrek on üritamas Karelist mööda saada tagasi kolmandale kohale. Indrek ka seda ka suudab. Siin keerulisema kurvisel seksioonil tundub olema Indreku masin parem kui Karel jooma. Ja ring edasi on siin ka Lehtmets nende lõbuga siin ühinenud. Kareli viskab auto lappesse siin samuti ka Lehtmetsel, aga Lehtmetsel natukene vähend kui Karelil. Ja Lehtmets võtab siit neljanda koha ja Karel täna. Järgmise ringi alguses siin Indrekul läheb laiaks. Lehtmets saab siin väliskurvist suure mooga läbi tulla ja samal ajal kui Indrek hakkab Lehtmetsale ruumi jätma. Mingisugust illegaalset kokkupuudet ei toimuks. Ja Lehtmets läheb jälle siin palju laiema joonega kui konkurent, seekord siis nüüd Indrek. Indrek ka mööda saab. Karel samamoodi on siin külje all juba. Kolmene võistluspaar siin kolmendat kohta nüüd jahib. Millest üks kodanik nendest saab selle koha endale. Kiirendamisel Lehtmets auto on vähe parem, siin maandub korralikult taga otsa peale see Evo. Aga suudab autokontrolli hoida, kuigi läheb siin järgmises kurvis läheb võrku ja siin Karel tegi natukene paha Indreku. Siin on natuke ka kordusest. Indrek on jah täiesti risti ja see korduskaamera ei olnud kõige parem, et näha selgelt, mis täpselt toimus. Siin natuke tagapool võistlete rivis on ka Lobi ja Mihkel omaval jagelemas. Lobi saab siin ilusti Mihkels ka mööda. Mihkel võib järgmises kurvis olla võimalus tagasi võita see koht. Palju kitsama sõidujoonega ja ilusti mahub eest läbi peaaegu isegi täitsa puudetute. Lobi üritab uuesti sisekurvist, aga siin Mihkel jäta ruumi Lobile ja Lobi läheb kalavõrkudesse kinni. Nagu me neid siin hüüame, need suuremad piirdeid. Selles seltskonnas siis Lehtmets on nüüd täiesti eest ära läinud, on jäänud Karel Indrek. Karel sai siin Indrekus nüüd mäkkadus mööda ja neljandal kohal nüüd Karel liigub. Tagasi siis Lobi ja Mihkli võistluspaari juurde ja siin mõlemad jäävad küljed
küljed kokku ja siin paratamatus juhtub ja üks neist peab olema rajal risti ja selleks osutus olema Lovi. Aga meie pro simracer Silver siis võtmas võidu kasutades Richard Bulls Rally skille. Teisel kohal on veel on tulemas kuulis, aga lehtnud siin suht lähedal. Siin vist ei ole piisavalt piksi rada, et lehtnud saaksin olulist ohtu kuulisele anda. Ja jõuab järgi küll, aga mitte mööda. Kuulis teine ja lehtmets kolmas. Aga siin näeme siis olukorda, kus kaks sõitjat saavad kolmeks etapiks kvalifikatsiooni keelu. See kõik, mis siin näete, on meelega. Ja kohe kindlasti ei soovitama seda rajal teha, isegi kui juhtub mingi intsident ja tuleb närv sisse. Aga see on siis kõik.